Ya, neuze, n'ani de gontenk d'or, istoer maget pell. Evit gaven istoer-se bar kontadennoù ar stêr An hag Yann ar Floc'h e bet savet. Setu ur verc'h e oe. Ur verc'h ne oe ket hag ur verc'h e oe memes tra. Hag e oe bepred ur gwaz, e vouezh, Hag ar vugale 'oa anezhe. Bugel ebet hag ar re-se ne oar tu bugel a dija, añselloù de pep tra, louzoù a bep sort, temzoù de vout debet, lod de vout frotet, bon, ne rae netra. Hein, oa ket dre ziouer a añse, dre ziouer a bedenn, met n'eus disoc'h hentchet. Un deiz, oa mod-se, e oa Jakez, hein, Jakez a paia ar c'houblad. Ha Jakez oa oaet d'ar vered. A zo kempenn beni dud, tu. Hag e-pad ma d'an ober, oa deuet unan kour, unan oa ket jeu biskoazh. Barley, mose, oa ket Karl Marx, mais oa ket fort dishañval. Hag o lâret hon, ben, hein, kar toull kozh, ah, vous mouez, ya, un petit peu, ya, bugale, va, dam dan, bugale, ma chou bet biskoazh. Un dan kour devant, oh ya, mais Retchebil, Kemenn ardor, Doue, eus zo bras e c'halloud. Oh, bah ya, tout on benn, mais me c'halloud me, marse n'eo ket bras a-walc'h, eo Yann Atav, ça va dibenn en-dro Me oa un nikour. Hag amañ e sante memes tra un dra eno. Un titre d'orgé, alors on est fier de, de, di baya, di baya di baya muiañ karet. Paya, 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 me, oh, Niobo, niobo yomma, ah sur, sur on vraiment. Ma ya me gant se daou-ugent, sur an daou-ugent, ah chu eo l'affaire se, et tant pis, tant pis. Ah ya, me tri miz goude, goude bout disons que pas d'ur miz pezom, e veze deuet, doare eo neuze tonet. Ah, ma kout an un neuze, en ur miz jomais, Jacques zo bet kempenn un ti, lakaat pep tra en i rec'h, en i stad, en ur, ober ar douar jardrin, hag un de, ma oe paeañ gant ar boan a vugale, an den ma oe hi e juilvoudeng, e oe eo e planten un ervenn er jardrin. Ya? Ar penaos desket e oe ganet ur mab dehon. E oe laouen, laouen, ne koutan ar penn koutan, met neus gant ar leviné. Krak! Ah ya, mais re, re un taol. Ah, la ne ra pas des kizidig en moizel, mais en moizel, e tout de Ya? Ah ya, bon bah marv Jakez, hein, marv ar roue bevet ar roue, marv Jakez, bevet Jakezech. Jakezech me begred hag an bihan. Ya. Hag ur vamm de ring bron de hon, de la ba. Mou magei, mou magei, je me bron me betek ma vor gwech de, de ziskar an erven zo ba jardin. Zo plantet en ouinour. Ah ya, bah. Serv le goude, e oe deit un de d'ober un tonansi. Ha d'ober ur c'hog neuze ben nerven, ha bras oe mag pell, hein, eh, mag pas servle d'ar vron. Ha me nerven me oe, oe kresket, un oe douar mat. Ha sachet, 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 mais nitra, nitra. Ma vamm. Mar sunt me pennek, ya, mar sur garante hini, mais euh, je peux la Françoise Dolto de Verne, mais hi atav, dalc'het war pas servle de ringbron. Mais bremañ, Jakezech. Tu ur Jakezech, ur Jakez meur kentoc'h, mais maget pell veze graet anezhañ. Ya. Met e bras vle, bras en ma oa ur ramz, hein. Serr truetat. Serr truetat, e da reoù Yann-Chet, rannet dre dri, ya, e oa en tural da zaou metr. De boaz vle, e oa tu kreskad, hein, e oa krog just oa, just krog. Ha ya, graet ur c'hrog arall en erven seur, e bras e oa. Nitra d'ober. Bon bah, ma mab, servle arall ou paotr jenain. Ha setu neuze just a-raok tennet ur bilhed d'ober e servij soudard, en doa graet un taol-lañse de vezañ. Hag ur wech-mañ e oa deuet un taol an erven, hag un erven oe bras abominabl, hein, peadra de gargeiñ sert un peurelat. Ya, gant un douar oe a-gouriad ha tout. En meuion un treudad àr-ugent, un ervenn, ya, ha te eviton, hag pell, ramzel ma oe, n'oa nemet ur penn-bac'h, hag graet ur penn-bac'h diàr an ervenn-se. Trugarekaet e vamm, ha tapet un hent, e prometent ober e fortun, ha distro ba penn dizegret. Ha studion neuze, e-pad e-pad 3D ha ternozer àr an hentaou, dre, dre torgennoù, marneioù ha flandrennoù ha sterioù, ha digouezhet dirak an maner. Ya, bon bah, maner, emañ eus argant eus labour, aon de, de goulenn kaout labour. Ah, bonjour da, aotrou, aotrou Marchise. Martiz ar gadouer, ze graet an Ha boudou pe labour int Ha labour ya, mais petra evit douer de ber. Oh, me ma pell pokaladra, non choa arbennig ar nitra, mais dre seul, sur wal, e oump ar gober an tammig pep tra. Ha neuze, bah, Marquise na oa tu un blanc, hein, don kaout fenn hag plijadur ar gouch da re baour. Oh, bah, me reit hor labour. Ha ma teu da benn ou po ou pouiz en aour, ha me merde dimeñ. Ma ne zeu da benn, e ver dibennet. Ya, ma zeu da benn, vo dibennet, kolleg, ya. An ur un dra seul dirak ur bern klopennoù dizec'het oe karton just. Me maget me maget mo seul kement a garante e-pad bleadoù. Quand me disourci. Bon, bon, ja, bah, sur val, laouen, laouen de gaout labour. Debout klasket. Ma, mais setu yon neuze. Labour chetan. Graet zo bet ur sailh dizanet Ha du-hont neuze de zerc'hen ur lenn e oa e-tal ar maner. Ur lenn, da hanter nitra, lenn Duerledan. Ya? Mais studio oa neuze. I kanal, just an herfel labourat e kanal. Met n'avañset ket. Men demer a avañse. Un yol gendalc'he de fichañ e oa. Deiz ur soñj dehon, bras e oa Lenser o doe bigi. Oh, meus ra e sort a ur vag, hein, ne tapan ur vag, a skarfen mo seur lenn a vagadaou, hein, ur bagad el manaout-ui, hein, mais ur vag karget a zo. Mat, ba distro d'an maner de noz, de gelaouenn an aotrou, setu, ba aotrou, je me doare, sur labour. Vraiment, Gant ken farsus, an artist. Ah ya, gourc'hemennoù, gourc'hemennoù deoc'h, hein, fiskal. Sorcier Sorcier unan. Ça vaut donc kaout un tu de tapoudina. Hein? Hag unan a zo unan, hein? Pe e ramistal le hon, pe e remen oustal deoc'h. Oh ya, aotrou, aotrou, mais petra zo diaes kas un tour d'an ifern. Kas un tour d'an ifern de glaroù preur. Mais ya. Hag bon ben ar markiz ne ferait pas, mais ma bel penn, ket en ifern, ha klask me breur. Ha ma aotrou, ma ma, mais penaos j'en anaven-me? Oh, mais se, me breur-me, deus un tamm jo. Ya. Ma, setu, hag penn o kavet e ret kaout dor en ifern. Imen ema. Ha ma eze, set brec'h. Brec'h zo kreiz ar bed ma ouiet. Ha e kreiz brec'h, eo peus lenn Dualedan dre vras, hag amañ peus nec'hioù tellureg e kejeng, ha dre ma oe goullonderet al lenn, en do kavet un toull. Ha setu eus a dichenet dre en ifern, hag en ifern, kontrel per e greder, eus ur renkenn mat-tre. Pep unan reveiñ bec'hed. Hein? Ur chistrouilhet zo i poec'heng bar un alkool, ur re ne yen un iliz, un nemet un interamento, un euredaou, el dope brillant marse, ar re-se che sermonioù, sermonioù, abadenn di. Bon, ar pep tra mod-se. Ha tout ur re neus eur e kante plus ensemble, hag ur re get den jo, get den pe get dan, hein. Er memes lec'h. Ma que peb Darn me soñj en dra-se, le physionomiste, ur paotr ma karet. Bon, evit chom e farien, me tapet un daol. Hein? Rar ar re-se, tapet jeton, kaset d'ar lein, un diaouled oa amañ, oa cheud evit kar laou de hon chen bras ma oa, neuze beul eus ket de vont, ha touch, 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 kaset ar re all d'ar lein. Ah, mais, ja, mais oa tu ar martiz oa tu koutan, e just, ja, neuze chaboutet ar re-se, ur pemp eus klevet, int bet kaset e Portugal, hag penaos chomere ur breur arall, zo bet kavet de roue ur lec'h bennak. Man eo. Sorcier! Ya, aotrou! Unan a zo, hein? Oh, mais amañ ur soñj gwell potamant ou krogenn ben ar marbitin. Ah ya, mais aotrou, aotrou, lakaomp de zizerc'henn, dizerc'henn en-dro me gred des petits jardins, des deux bêtes à peine sur vague, oh là pour ce corps du seconde. Ya, mais vraiment, e vo tout tra, aotrou. Ah, yon chiabet d'ar soñjoù un tamm blanche, ar sorcier. Ah, ha kaset neuze, maget pell, e ober brac'h, o doa yen, ur zailh, o teu dizan d'ober-mañ, fiskal, ha krog maget pell da labourat. Kreiz an hañv. Chom, huizus, ya, hag a-us dehon, deuet an aotrou. Ha ma gapell, mat eo al labour-se? Oh, ya, ya, me 'z ay da benn, tamm-ha-tamm, vo graet diwar-gaout de gant. Ah ya, met tamm chom marse ivez. Oh ya, mais bon, bah, nous zo bentor, yenadur an darn ivez. Ya, mais gant emañ get pell. Kas am eus deoc'h un tok. Oh, trugarekaat, aotrou, aotrou markiz. Hag amañ dek soudard e vountegn ar ur vain Ya, ha krouet an maen-se ar-benn ma get pell. Ya, mais trugarekaat, aotrou, ar maen-se. Un toull a-barzh, e-kreiz. Ya met, pa se glote, me peut vui que klopenn hag ur penn. Ha setu neuze, ur gwir tok granit ma neuze fortune. Ya. Oh, met trugarekaat aotrou, ha yon neuze, ba de gendreug di labour. Ha distroet de noz, ha setu, yon mais tri labour me bet, disoc'h terjuer, vraiment, e oe, e oe un eur de tapout dihoc'h. Hag e lare, ya, met e bouez en aour, mag pell ur ramz. Gant un tok mouse. Un aotrou de la de bah, bah, tiens, ur bouizerez dija. Ur sorcerion a oa tud en grougañ junan, kompren noe. Tiens, ur bouizerez, mais même ça, tenez nous tok. Tenez me sok. On peut pas tenir me laver, oh non, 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 mais me sok me, gouarnement. Ah, ya, mais, sonj ta, ma oa du tort de oa ur bouizerez que la verne, je vais en Eh, mais bon. Tinir a galon en ma oe, mat e pell, aotrou Marchis, me vo matoc'h. Traoù a vo get daou zac'had aour, ya, mat e vo din neuze. Ah, tap an eus ar verc'h emañ verset 12 vloaz, traf de la ober, e oa mouezh hounnah. Mais kastet jeton ur sort, hag arriv da di vamm, koutant, graet he fortune, disklêr an dra-se di vamm. Ha goulennet jeti memes tra renk bronn renk bronn ar briñsez un tamm un tamm etreuz eton ya ha edo ivez pase ar vleeg ha e vo tu dimien ha da c'hortoz en doa eus tapet he dok torret ar ribenn-glin poar samm da sevel poar forn ar maner en doa lakaet sevel gant ar sac'had aour en doa hag Un amzer seul ar maner e oa kresket ar vouezh eus gellet dimeeng ober un eured vrav, biven eurus ha pell, hag er pever maget mat, maget pell, e viver pell ivez. Ha setu o doe bivet kristenion vat, e ren un aluzon d'ar re baour.